Shalom, selamat bertemu kembali lagi. Saya Mary Anthony Lee, dan seperti biasa saya akan membacakan bacaan misi. Dan pada hari ini kita akan mendengar bacaan misi yang ke-13 yang bertarikh 27 Jun 2020 yang bertajuk Bersahabat dengan Pengilap Kasut, yang berlaku di negara Cyprus dan diberi kesaksian oleh Philip yang berumur 49 tahun. Dan juga kesaksian ini juga disampaikan juga oleh Julian yang berumur 49 tahun juga. Kasut lelaki yang bersinar menarik perhatian Philip di ibu kota Cyprus, Nikosia. Bau asap tembakau melekat pada pakaiannya. Tangannya tergetar-getar akibat ketagihan alkohol. Philip tidak minta untuk kasutnya digilap. Namun dia berkata, "Bagaimana keadaanmu, kawan?" tanya Philip, bercakap dalam bahasa Bulgaria. "Adakah kamu memerlukan sebarang bantuan?" Lelaki itu yang bernama Julian kelihatan terkejut karena tiada siapa yang bertanya kepadanya soalan seperti itu. Sejak dia berpindah dari Bulgaria 1 dekad yang lalu, dia berasa sangat senang mendengar seseorang yang menyatakan minatnya terhadapnya, tetapi Julian tetap berdiam. Yesus mengasihi setiap daripada kita tanpa mengira keadaan kita, kata Philip. Dia telah memberikan nyawanya untuk kita. Penyebutan tentang Yesus mengesankan hati Julian. Keesokan harinya, Philip kembali lagi dan bertanya lagi, "Bagaimana keadaanmu, kawan?" tanya Philip. "Adakah kamu memerlukan sebarang bantuan?" Julian terkejut apabila orang asing itu kembali sekali lagi. Philip tidak meminta kasutnya digilap. Sebaliknya, dia menggalakkan Julian supaya tidak membazirkan uangnya dengan alkohol dan rokok. Dan Philip berkata, "Adalah bijak untuk menabung sedikit uang untuk simpanan," katanya. Setiap hari Philip bercakap dengan Julian. Akhirnya mereka saling memperkenalkan diri dan mula berbual-bual. Julian berkata dia bekerja dalam pembinaan selepas tiba bersama dengan keluarganya di Cyprus. Tetapi dia telah kehilangan pekerjaannya dan diusir keluar dari rumahnya karena minum. "Keluarga saya telah menolak saya," katanya. "Satu demi satu, bahkan sahabat terdekat saya pun telah meninggalkan saya," kata Julian. Satu hari, Julian membawa sahabatnya itu ke bangunan terbengkalai di mana dia tidur. Pemandangan itu membuat Philip mengalir air mata. Julian tidur di sana, lantai yang keras. Dia tidak mempunyai apa-apa kecuali pakaian yang dia ada. Pendapatannya hanya untuk alkohol dan rokok. "Kamu sudah pergi terlalu jauh," kata Philip dengan lembut. "Kamu telah merosakkan hidup kamu. Kamu harus melakukan sesuatu mengenainya. Kamu memerlukan bantuan. Bagi Tuhan, tiada yang mustahil. Ketahuilah Tuhan mengasihi kamu." Philip mula bercakap tentang Tuhan dan berdoa dengan Julian. Julian merasakan bahwa Philip melihat sesuatu yang berharga dalam dirinya. Dia mula melihat kasih Tuhan dalam hidupnya. Pada suatu hari Philip berkata, "Tidak lama lagi kamu akan mencapai usia 50 tahun. Dan selama ini kamu hanya melayani iblis. Sudah waktunya untuk kamu memberikan hidupmu kepada Kristus. Dia akan memberkati kamu," kata Philip. Julian inginkan perubahan dan dia berkata, "Saya bersedia memberikan hidup saya kepada Tuhan," jawabnya. Walaupun dia telah menjadi kaki botol selama 35 tahun, dia meninggalkan alkohol pada hari itu. Walaupun dia telah merokok selama 35 tahun, dia berhenti seminggu kemudiannya. Philip dan Julian mempelajari Alkitab bersama-sama. Kedua-dua lelaki itu menghadiri kelompok pengajaran Alkitab berbahasa Bulgaria yang diketuai oleh Philip di berbagai tempat di Cyprus. Julian mengetahui bahwa Philip
berasal dari Bulgaria, adalah seorang pastor sepenuh masa yang dipekerjakan oleh gereja Seventh Day Adventist di Pulau Mediterranean. 8 orang telah dibaptiskan melalui kerja-kerja Philip dalam 3 tahun. Jumlah yang besar bagi sebuah negara di mana gereja Adventist hanya mempunyai 103 anggota dalam 1,1 juta orang penduduk. Julian menjadi orang ke-9 yang Philip baptiskan apabila dia diselamkan di dalam perairan Laut Mediterranean pada 23 Jun 2018. Setelah dibaptiskan, perkara-perkara yang baik mulai berlaku dalam kehidupan Julian. Dia mendapatkan pekerjaan di sebuah dapur hotel yang membenarkan dia tidak datang bekerja pada hari Sabat. Hal yang jarang berlaku di Cyprus. Keluarganya juga telah mengalu-alukan kepulangannya. Dia memberitahu semua orang yang mau mendengar tentang kasihnya kepada Tuhan. Sejak pada hari pembaptisan saya, dia berkata, saya tidak boleh berhenti memuji Tuhan karena apa yang telah dia lakukan dalam hidup saya dan apa yang dia siap sedia untuk lakukan kepada setiap orang, kata Julian dalam temu bual. Apabila saya bertemu dengan orang baru, saya suka mengungsikan kasih saya. Saya berkata, jika Tuhan melakukannya untuk saya, Dia boleh melakukannya juga untuk kamu juga. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 kuartal ini akan membantu membina sebuah gedung gereja yang amat diperlukan dan pusat komuniti di mana 3 jemaat Adventist akan berkumpul di ibu kota Cyprus, Nikosia. Terima kasih atas persembahan Sabat ke-13 Anda untuk projek ini dan 2 lagi projek penting lain dalam divisi Trans Eropa hari ini. Saudara dan saudari, cerita mengenai Philip dan Julian itu telah memberi satu teguran kepada kita. Bila kita melihat seseorang dalam keadaan yang memerlukan, berilah kata-kata semangat dengan kata-kata yang lembut, agar itu dapat merefleksikan karakter Tuhan, agar itu juga dapat mengambil hati mereka untuk percaya kepada Tuhan dan percaya tidak mustahil, tidak ada yang terlambat untuk mau berubah. Semoga kita bertemu lagi dalam bacaan misi kita yang seterusnya. Tuhan memberkati.